Sizleri Sapanca'da Sıcak havuzlu, hamamlı, şömineli ve jacuzzi'li 1+1 izole bahçeli nefis bir villaya getirdik. İzole bahçe içerisinde yer alan tesis, villadan çıkıp kolayca girebileceğiniz sıcak havuzu, bakımlı bahçesine barbekü yapma imkanı, verandası, salıncak, oturma grubu ve havuz başına şezlongları, ev içinde ilk girişte geniş yaşam alanı, oturma grubu, donanımlı mutfağı, salonla şöminesi, çift kişilik yatak odası, yatak odasında jacuzzi, banyoda Türk hamamı ile size Sapanca'da yukarıdan bak güvencesiyle keyifli bir tatil imkanı sunuyor.